Już zaś wilio na puklu. No toż mamy już jutro, wilio, napoczynają się nam gody, a tak prawdą przyszło ku nam dzieciątko. I sam teroski mam utropa, bo wele 20 listopada papież Benedykt XVI oznojmił, i że dzieciąteczko nie narodziło się we Betlejce, a wszystko to, co do teroska mądroki osprawieli, to byli bery i bojki. Nie było Betlejki, nie było gryfnego ejzla ani inkszej domowej gadziny, nie było pastuszków ani trzech króli, to wszystko bezmać wyglądało blak inaczej. Już nie godą sam o jedlach, bo to wypokopili Niemcy, kajsik w XVIII wieku. I tam stela przykludził się ten zwyk kunom. Tak prawdą to do wczoraj nic, ale ino się we palica prasnąć albo zicnąć kole kachloka z jakąś iglaską czegoś, co wy wiecie, a ją miarkuja. Przez ten tydzień to i psażol było na lód wyżynąć. Joch też był deczko niemocny, ale to już wszystko do porządku i tak se miarkuja, i że dalszy by dawum sam bojcu i fanzolu o sprawie o Belecym. Eżi już od 25 listopada suchym cięgiem be tej telewizji kolendy, a 1 grudnia widać te nasze polskie telewizyjne głupieloki mają się zesrać z kuli tego, co w Ameryce oświecili pierwszochojna, tuż miemo diosek prasknąć. Sobie tak jeszcze nasze gryfne kolendy wiskali to pół biedy, ale jojno cięgiem, kejno telewizor albo radio głoszkiert na suchą jingle bell, albo Merry Christmas i takie tam amerykańskie kąski. Zdałoby się co gody nasze dzieciątko, te cołkie Boże Narodzeni, to jest naisto ino amerykański przywyk, a my musimy się ino do niego przyflostrować. Przeca to się obrzydnie, obmierznie i kiedy już richtig ta wilio i te gody i te dzieciątkowe gyszynki przyjdą, to się człowiek poradzi i bez i kapery mu dobić, kiedy ino już zaś coś tam amerykańskiego w telewizji albo radioku zagrają. O tych wszystkich Mikołajach, dioseckich czwergach przeblykańcach, które od 1 grudnia do połowy stycznia będą wszędy tyrać, i tych wszystkich innych blank i ptowatych przeblykańcach. To też to jeszcze widział cycatego i we blank króciuśki mini Mikołaja. To już ani nie godą. Miałech mocka uciechy, ke jeden bajtel we telewizji żyknął ze cołką powogą, co u niego był na historyczny Mikołaj, tela co miał na fresie przyflostrowane fusiska i broda. No ale, co by nie było ino sztejc zwajano i jamrowaniu, żykna teraz jeden taki fal blank skuplowany ze Mikołajem. Wiecie, jeden bajtel napocznął sklinać jak stodiosku. Wlajzuje do izby mamulka i się do: a ptacie ty, syneczku, tak łoszkliwie naumiał sklinać, mogesz mi to powiedzieć? A moga, mamulko, moga, to był święty Mikołaj. Święty Mikołaj? Ja, święty Mikołaj. Kiej wrażował we nocy gieszynki do fuzeklów i prasknął się girum łoszrank. Ja, najważniejsza wiadomość w naszej usmolonej telewizji to był fal, i że zablindowała u Amerykanów hojna. Ludzie, kiej przyjdzie naszo wilio, znaczy się to już blank nie będę poradził żadnych bali i naszych szykownych kolendów słuchać. Ze tą amerykańską hojną to jest tak, jak ze jedną rajculą, taką radną Wenysie, kiero się kejsik festelnie ringowała ze wszystkimi, co by na niskim torgu, na roztomajtych sztandach nie sprzedawali cycnhaltrów i babskich batków, jak to te roskie mądroki mianują stringów. Ale styknie tego szpasu, bo napoczną dzisiejsze beranie i że już jutro nie będzie wilio i fajrować będziemy gody. Wilio. Tak się te nasze dzieje kulali, że wilio wpisała się w naszą tradycję, nikie święto zastoraniu, rachowaniu, co też bez ten ostatni rok było dobrego, a co nie zatela. Jak najbardziej paradny, familijny fajer. A przeca jeszcze w XVII wieku i przy napocznięciu wieku XVIII wilio była ci uciesznym, pełnym szpasu i zgobieniu i wiców. Wilio i gody fajruje się kajsik od IV wieka naszej ery, ale zwyki ludowe i obrzędy religijne roztomajtych wiarów, narodów skuplowali się zecia i mocka z tego nowego wylazowało. Pogońskie zwyki zmetlali się zwykami dawniejszych i nie ino chrześcijanów. Kiedy tak genau kumknąć na to wszystko, to idzie uwidzieć, co we tych naszych świętych jest zabindowanie pierwszych helenistycznych świąt, srogich fajerów słowiańskiego pogoństwa i naszych teraźnych świąt Bożego Narodzenia. Między grudniem a styczniem świat pogoński fajerował mocka świąt, z których najważniejsze to było ci takie święto przesilenia zimowego, w które trafiało zawdy we
25 grudnia. Już zaś 24 grudnia fajrowali nasze starziki święto umartych. Kiedy to święto było już zaś ku temu jeszcze kiejsik ostatnim dniem w roku i wiliją tego przesilenia dnia ze nocą. Już we starożytnym Rzymie 25 grudnia fajrowali takie święto narodzin niezwyciężonego słońca. Temu fajerowi nasz Kościół przypisał naszego Chrystusa, słońce sprawiedliwości. I tak ci to ten gryfny dzień narodzin niezwyciężonego słońca zwekslował się we narodziny Zbawiciela świata. Słońca, które wzeszło, co by ten cołki nasz świat zbawić. Ten wilijny wieczór to jest ucieszny, ale i do przelęknięcia. Podle starych wierzeń w ten czciło zewrzy się cołki po środek ziemi i światłą flamą blendować wszystkie będą skukane we ziemi skarby, szace. Na chwilkę też woda we źródłach, potokach, rzekach przemieni się we wino i miód, bali we wodnity gold. A jak ptoki go wędzić będą ludzkim głosem, godać będzie też gadzina, woły, krowy, kunie, wespy pissoły we ulach się ocucą ze zimowego śniku, a dawno kiejsik zatunkane, utopione we wodzie gloki, na dnie rybników napoczną jojczeć i jamrować. Biada dydzi wrazi dla temu człowiekowi, który chciałby ze dociernością ten forhang tajemnicy utargać, bez stanie podobno noc. Mocka między starymi ludźmi godało się u kiejsik o takich, co się na to opoworzyli i utopili się we tych źródłach, ze których chcieli się nasłepać tego wina. I o gospodarzach, którzy od ich wołów usłyszeli i że wnet umrzą, i o takich jeszcze, którzy blank się zatracili, kiedy poszli do lasa szupać za tym kwiatkiem paproci. We tych godnych zwykach też ginał, idzie ujrzeć bali po 2000 lat dawne rzymskie zwyki skuplowane ze bożkiem zasiewów i urodzaju ze Saturnym. Chałupy we Rzymie moili, sztyglowali zieleniną, roztomajtą, a rań do izbów smycyli takie zimo-zielone drzewka, strumki. Do kupy ze tym grali ich mniejsze ludzie we kości na łożychy, nie na betki, nie na złocioki. Te granie na łożychy jeszcze nie tak dawno mieli radę i we Polsce, sam u nas na Śląsku też. Grali zawdy wygody. We te pierwsze Saturnalia była zwolo na wszystkie roztomajte zgobienie, wszystkie szpasy i wice, które się inszym bajslowało, a dobrze i na habienie na szczęści. I też u nas jeszcze kilkadziesiąt lat temu nazad to się trafiało, a tak naisto, no i bizgierniejsze w tym byli nasze pastuszki, znaczy się kolędniki. Też naisto we tych starorzymskich świątyniach idzie ność korzeni zwykłych szpasów, które się robiło przy pastyrce, sznajdowanie babom, które żykali kiecek, przychycenie po klęczącku kiecki do kragla, dolewanie deczka tinty do wody święconej, kręplowanie sznurką poruch ze tych, co żykali do kupy, abo też, to już zaś zgubili wszystkie psiowe łotroki, wysmycali ze cudzych placów, ze cudzego obejścia, norychtów, wercojgów i ciepanie ich belekajna kupa, abo też jeszcze wciepowanie ich na dachy chałupów. Te nasze, teraźniejsze zwyki są w też weselnie zbindowane ze pogońskimi świętami zmarłych. Słowianie fajrowali wszystkich świętych 4 razy do roka, a najważniejszy był fajer we zima, we dniu naszej teroskiej Wilii, kiedy to miast wilijnych wieczerzy pierwsze Słowiany mieli zaduszny Leichenschmaus, tako zaduszno stypa. To, co teroski rychtuje się do jodła we Wiliju, ma swoje korzeni we tych prasłowiańskich zwykach, a z kuli tego, i że ludzie już za pieronem starego pierwy miarkowali, co umrzyte fyrtają między nami żywymi, zakazane było w ten czas tkać, rąbać, śmiatać ku dźwierzom, bali i zicnąć się podwil się nie zmuchało tego placu, co by nie wyżynąć, nie ugniotać, nie wyśmiatać tych niewidzialnych bezuchantów. Jest też i roztomajte wróżenie. Nie godą sam o naszym wróżeniu pogody na bezruch podług dni od świętej Lucy. Godało się ale, i że jako wilio, taki też ci będzie cołki roczek i to nie szło ino o pogoda.
Teroski można zdziebko ze inszej faski. Bez sołkie wieki roztomajte ci tu pikowali ten zwyk ze próżnym talerzem przywili. A to skuli tego, co mogę się przykludzić jakiś cudzy do chałupy, którego nie można w ten czas odprawić od zwierzy, a i to, że we wilio kludzą się do nas roztomajte umżyte starożki, a to już zaś co do każdego przywili mogę przyjść przenoświęczo panienka, roztomajte święte i anieli. Gryfnie nasz kryflo było tym telacoło ducha wywołany poeta Wincenty Pol. A 3 krzesła polskim strojem koło stoju stoją próżne i z opłatkiem każdy swoim idzie do nich spłacać dłużne. I pokłada na talerzu anielskiego chleba kruchy, bo w tych krzesłach siedzą duchy. Skuli tego, co wszystkie wierzyli, że we ta noc duszycki pokazują się nikie gadziny albo ptoszki, porząd było, co te duszycki przywołać pytanie, zaproszanie gadziny na ta wilijno wieczerzą. Jeszcze niż napoczynało się ta wieczerzo, gospodarz ze opłatkiem godą. Wilku, wilku, pójdź do grochu, kiej nie przyjdziesz do grochu, co byś się nie opoworzył, przyjdź po nowym roku. Albo inkszo, ptasięta, wróblęta, pójdźcie z nami obiadować, a kej razinku teroczki nie przyjdziecie, to też nie przylazujcie bez sołki rok. Skuli tego wzięno się to, co we wilino nocka futruje się ptoki i cołko gadzina. Sama już zaś wilino wieczerzo idzie mianować jako wspominanie dawniejszej agapy, uczty pierwszych chrześcijanów, skuli boczynio, miarkowanio tej srogi wieczerzy pańskiej. I też od śrońsko-dawnych czasów, od tych słowiańskich wieczerzy zadusznych, na wieczerzo wilino rychtowało się zawdy postne jodło. I po staropolsku mianowało się to postnik, lebo pośnik. Do wilijnego zwyku przynależy też i trzeba dawać pozór, co by do stoła zawsze siedło ludzi do pory. Kiedy się tak przydarzyło, co nie będzie do pory, go dali i że wtosik nagle zemrzy we familii. No i bardziej, ale się ludzie strachali, co by nie było 13 chopa wedle stoła. A to wszystko skuli tego, co ta cyferka była ci fest nieszczęsno już od wieczerzy we ogrójcu, kaj nasz pumbuczek siednął do wieczerzy ze 12 apostoloma. Chyba ze tego wzięła się ta nieszczęsno 13. Żaden też nie mógł się opoworzyć odejść od stoła, ani godać przy jodle kron gospodyni. Dawać też trzeba było pozór, co by cosik ze byszteku nie śleciało na deriny, bo ten, co mu cosik śleciało, naisto uświerknie na bezrok. To, że ludzi musiało być do pory, to jedne, a drugie już zaś to, i że podług starych zwyków cołkie jodło musi być już zaś nie do pory. Ludzie, nie do pory, nie 12, nie do pory. No i lepszy, kiedy będzie 7, 9, 11 albo 13. Dawali ludzie w ten czas pozór i na to, co by we jodle na wilio było wszystko, co się uplącnie na polu, we sadzie, ze gródku, we lesie i we wodzie. Kiedy tak nie było, to, o czym ludzie przepomnieli, latoś na zicher nie obrodzi. No i stół i cołko izba. Wacław Potocki pisał kiejsik tak. Stary zwyczaj w tym mają chrześcijańskie domy, na Boże Narodzenie po izbie stać słomę, że w stajni święta Panna leżała połogiem. Samtejsze na Górnym Śląsku we izbie, kaj miała być wieczerzo, rozsiepowało się na linach słoma, co by przy wieczerzy izba ta przypominała plac, kaj ci się nasz pumbuczek urodził. No i jeszcze kiejsik tak było, bo teroski Benedykt XVI wszystko obalu. We wszystkich ekach stowiało się snopki ze 4 roztomajtych łobieli. Już we zima rychtowali takie ociepy ze ostatnich kłosów. Pisał o tym też grypnie Wincenty Pol, którego sam wspominał. Jak obrządek karze dzienny, snopy wnosi sam gumienny i sam siankiem stół zaściela, w pamięć żłobu Zbawiciela i po kątach snopy stawi i coś z cicha błogosławi. A mianowany śląskim rejem ksiądz Adam Gdacjusz, pastor i wywołany kaznodzieja, wspominał już we XVII wieku i że niektórzy, kiej wilio jeś mają, na stole słomionka łospościerają, a na ta łono słoma gryfny tysztu kładą i nie skorzy łoną słomą stromy sadowe kuplują. Insze już zaś we zwyku mają, co we wilio, we makutrach, poekach, mak to tam
to siam ciepią. Jest sejno tela za Władysławem Orkanem, siano obrusem nakryte na stole, białe opłatki, ojca błogosławione ręce, serdeczne rozrzewnienie matki, o, niepowrotne wzruszenie dziecięce w rodzinnym kole. Eugen z Pnioku.